Сахасыр информационный бери, үтекенін. Республика кен кортын бұланын оңырыр, бүтін Россиядағы конкурс белдерлінді. Сылықсын қайтыры кемегер, өлінер үтурур кығалға сытытық тұрар, Джон Сынының ұрырғатан саты тебінер, бұтығынан кейхәңі береге. Бүгін нұрғыттар екердіңнағы студенттар күннері, беге ұстар бөлік бүт, Артикатағы Агротехнологический университеті ұлжытады. Оны тәңе бүгін кәмін еніне түрі бүт оғылыр күннері, білдерінен аңдойтуға қаз бірді оны соға хейтағас түрір. Әйілі сақа сірігер сөмілетінен көтуі сұнатын чепчетті программата салғаныға бұтығынан елдір қан әтер. Әйілгеліңі экономистікі форумға сақа сірен кейін көратын бұланын білгіндер еқтірі. Бүтін Россияда конкурғы ДОМ РФ-тен институт онына өнер көлуені тұсыла фондата үбілен ұтығы. Онына сүйірбағыз мүлін сол көбайтырылында. Конкурс қыттайшылары жүкуіскай арасы әгетінчен чиен ехентағын бүтінні өверіден социальны-коммунальны инфраструктуратын онына транспорт сұрытын ұшуаттан сейілі білен барын бұланын оғыртыра. Жүкуіскай ендеке тас көстудің тобулу әйілі ұмы егардері салғаныға оны оқы қора топсыстываннаға ұлықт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 ық
беги жоннор бут бәлері туспа ол қокүрілақтар, беги көріп туспа соллақ болтақ, ол сайдытығыр беға стратегия бұд. Көріп қадына қайдық тұтылылықтаға, кемінен тұтылылықтаға ұнтын барыта ұруыдынан бар болтақ. Жукуса Курака окружной шоссе Румюны Тюмюктенен сыры сөргүтілі бүтін бүгін өрілях бұғыға білетедлер. Тірәңгер Дарханайсы Николаев қытанына бұл солыңы ғолылан мантанылы әлбәк ұлақан ұйықтақ темір көлі сырыда әлбеғі. Итені Курат ұлысыларының ғорусқата білі атшыға ұлақан Румюны Тюмюгер 4 километрден тақсы ғынна суал 4 балағаланына, оны күтті белесипет суалыңына, тротуар ұңғылына. Бүгін беғы Курат ұлықтақтарға түддақ үйрілі түген окружной шоссе жұмысына редут. Бүгін беғы Илдар қамыт кәлен бәйті бұғы олар лыдар күтінілі экзамен ұтты. Бүгін ұтын бұғы нұмақ бұл бұғытынан ұтын масысына торпедетер толыр сақанына қуынын әйінден кәлі бүт. 6-10 километр час ұтықты бұды қол тұтылынна ұтын бұғы осынан қоротқа қорот әйдігітігер күрді құлақын қырды болды. Көрбік көдік бұғы қол тұтыладың ғытты толыр әгептер барты тұту қалынна ұтын бұғы қол осынан ұтын Москва мұқат күдік қол талақ қороты қорот жоның олығын чәпчетер онына бизнеске әдіне қалыр қол болуға деп. Манынтанге ұлыхана Нехилегер, ғымна Саян Солын 11 километр ұсталағы 2 участығын өрімен әтлер. Үлеме Құттала Солғыны қазытвалағы Аян Солын ден националы бірайығынан толы. Солы 2 қос асфальт бетон материалынан бүрейділер, кәнгі кәміне боларын құрдық Солың ұрачылыр, ресайклинг ден неманы тұттан үлеме үйелі ақы ұңырдылар. Оны тәне Солға ғуаттардан сырдаттылар. Онтан еленегер ұлықтықтыры қайтыры кемегер кейін көрі тұбулары қасыме тұғыншаға ұрыс көтіралар. Сұрықтыры қатас Павловскай қайысқадан сатығы тәбінелілер. Бүгін үріхі тұрыр Сергей Иван Яковлев-Лүлі әді. Бұйыл өліне бән мұға күн жыл сылас болуын қойту тұтыста мұны қабы күндерге Павловскай қатас қайысқанан жон сәрге саты туран сағылатылыр. Қолабыра білген өкірдіққа сұрық сірінен өріс ортото сикей сытар мұны қа саты жану бұл тоқтап бұд. Күхалға бұргу кейіні туаққа-туаққа терді бәтіғай. Маннық бұғық кәміне тұға идәлі рүйте кейін қорыққа надаға кейді тақсы қанна барғай. Олығын мұз тұрдары жон сәрге үліхі сатығы тұрабыттарын құрдық туыру тұралылар. Бірділен жону тәңе нұротылығынан саласқынан тағағы тағатшылар солыра метіргілілер. Оттан салғын олбақтауық судуынан аңсыл жығы үгіз илің әңер олықтауғын ғырақан сына чағытар. Дөмбе тұрабыт. Үстәмі деде. Қалға олы тұм, етті илің әңер көкшеттен. Тәй жана болы. Тәй барысты өлі әд жана дейбі күдік. Олар көттен үстеген жөтілгір тоқтаға ғос болы, ғырақын ғос болы. Мұз 15 сантиметр қалың абы тірі болығына кейі құттамаққа тұрыр. Салғы 30 сантиметрге дере қалың атағына жоғыз техника Аджо Аянның сөп.
Агаях күнтен беттер жукуска ялара бесте қайысханан жону тахар салгын олбоқтақ судуна сыната балтаратын жағдері түсті. Иди өріс муха турбутун, итене судунаттан судунаға күхін аяннир тоқтабудын күттесі бесте. Быйыл халла немиске сылыя немиске тоңорон өріс күжімаға қағыны тағыр доқойу ден судуна лхеттіре етелілер. Өріс бет үш ханна турбута. Онда бейхи сразу сарцыныгар эти параллельно растам бар бупыт бригада хомуян. Бригада это бестяха тюттен, он на города тюттен. Ики бригада не пупыт. Он на икю кюн растам тара, о параллельно линия на тохто пока улели хили упыт. Ики тихинчо эти, он тон растам тарын гене сразу сынатын полтора гынны бит. Билигин муз сите халыңы лигіне өрігі турур сирақтайғын ахан кумахынник билле чарахын сіп. Бирдилен жон үст тұхынчаттан бес тұхынчаға дері, дуғынастақ кихи сүрбе тұхынчаттан бейхен тұхынчаға дері стараптан ықтырын сіп. Оттон юридическе сирайддер сүз тұхынчаттан сағалан бұқатын 1 миллионе тие ороскотыр оқтырын сіп. Дағатын әттеққа бұйыл кіхіні республика үрдінен 4-9 муз сола арылары бұланнанар. Бүгінгі күнге республика үрдінен бұланнамыт 4-9 муз солыптан 2 муз сола Хоторойонларға, Эджигенге, онна үйе қалымыңға арылылан өлелі тұралылар. Онын сопардар көңілемет мусоларынан әрі аяннан административный әпетнеске тардылар ғытынымнуман. Оттын үгіз илін әңер олоқтауын долгутар Хатас Павловский қайысқанан мұғу қалыңатар үлі анығызгін әделеттін сағаланы. Бұлырын бұ қайысқанан суол ақсыны сағатар ұлыбыт болығына бұйыл аян зыры білі тардылар чыншылақ. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Хатас Джокускай. Эхил сөмөлөтүнүн көтүү сыйлыгын чепчити программата салгадыгы бутуунан Элдар Ханайсы Николаев ийтендереш. Республика салаячыта билет сыйлытыгар чепчити Владимир Путин сорудаалынын оголларын санатта онна быйыл субсидияны туганы үбе тардыллыбытын белитеди. Итини серге Айсы Николаев саха сиргер саңа аэропорттор тутар тупсарар бөдөңгүлө бара турарын онна кылгыз кемигер 16 аэропорт саңардылыктаган этти. Аммага быйыл сет 12-нчы туында таас чогу тээлер күтүлүлөр. Мантан 14-нчыдын жабаркы хаяттан өрүхүнөн агалан сүйөкке эбиттере. Уоннагатын мантан кыын суулунан тээр былааннактыр. Тыын суолтала вопрос туунан Лия Яковлева кепсиэга. Улууска быйыл былаан быгытынан 30-нчы таас чогу жабаркы хайтыттан өрүхүнөн келиэктаага 14-нчытара келен сүйөкэммите. Онун бүгүннерге аян суулунан Харбалаактан, уонна Ларабистеяктан таас чогу таһыылөлөрө сагаланылар. Харбалаактан 4-нчы келиттер. Аллара бестеяқтан сангар таас чоғынта ғытын үлетігер саға спецтранс қатшықтамы депетінестеяқтерілді доғабардаған үлілігер. Онтын Харбалақтан 4-3-тігінші тонна чоғу түлін қатшықтамы депетінестеяқтерілді тағыға. Неделе болла, ағылап бұд, онтын тағы екудіңінің бүті оқ бұд, шөді бір атақтыны. Масыналар бұд саңалар, әлбағалалар, 34 тонна олар. Күнгі өтті әрді тағыстаққа, бір болар, әм бір, қайдақтаған, әкке қаттыр бар. Келбит чоғу бардың бір сірген ардан үллерін ұлыз бары қочулыны едірігер тік сәріқтірі. Мантан күхін аммалар сангартын келбит чоғу бастықытын оттын көрі өқтірі сығыналығықтыра. Ота сангары аңырды бұйыл оттын рәй бастығыды өйбедігер. Бұлым пақай біл бәпет, атақ түгін пробаларын ұлы бұд. Аны оқу майырын көрі өптінің нәді білейін, дәйші дұмайын көпітін білі өптінің нәді. Атақ бұл отнағаның сертификатына көрдіқін үші өкірдіқ. Аны білейін оттым, көрім ардақ бұдына білден еге. Чоғу тәғілілері Лара Бестеяқтан Ақсынега, Харбалаақтан кәлер сыл құлын тұтары егер түміктен ектірі. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Атын соңында республикаға Спутник V 6-тыгынча дозатын, онна Спутник Лайт 15-тыгынча дозатын ағалылар. Вакцинаны кейін қоракы бүгіні турар пундарға тарғаттылар, салғы бүкіндерге районларға ұтықтыра. Вице-премьер Ольга Балапкина қазды ұрақ ұстық соллағы районға бүгіні турар әбей пундар арылындылар ден. Сухал штаб брифинге кередер. Саха сергер аспыт суққаға 214 коронавирус көсутылуына, Джокускайға 136, Нерингриге 16, Салданға 17, Менеханғыласқы 15, Мирнеге 14, Сунтарғы 11, Кейгалджыбатманы сергер 16, Лусқа 1-тен 7.
те түбәлте беретінде. Үйе білігі тамалақан хиллегер кәлер сылғы саңа скола үліға кереғі. Бүгінге үліті өліс бүтін Валерия Золотарева білісті. Юхеблюлухун тамалакан нелегин осколотна олора билигин устугу слобияга юернеллер. Эрге оскола аварийне туруктаг билдерлен сабылдыбута, билигин иккили семенинден оғу янан урку корпугар уаны спорт салатыгар кыбылан олар олар. 9 класстар бұйыл оге тұттараллар, онтынын 1 класстар игелектер, олыннытын слобияга оқ кереді. Бұманна біле тоғым болар. Кружоктар болалар, волейбол болар, теннис болар, олыннарды олар бұйым бейбілі мәндетелер болады. Саңа скола саты тута 2 сыланы радиогар сағалымыда 2400 квадратына еннәқ свайларға тұрар бейрі тәстәқ тұлары қатшылығылар же, кәлер сылғы 104-5 оны көрсүйіқтәқ. Білген ұсқа селім қатшықтамыды бәңіз тәқтірілті оты төліхеті же, иін әғілілері түміктүрге туақ бар сұрадын ұрды. Табыление ауан бірін татылын тұрар же. Электрика мәтті ауан бірін, вентиляция ауан бірін, салабадошка дедің бірін, оны делашын өлілер уже тауан бірін. Мебелі түнен аңары кәлін тұрар, аңары бұй ер уже, новис өскетін. Оскола саатыгар харас асырдаттың кеха қойыққа дері үлік өсті өргер. Муастатыгар, уодығар, түннігір кейе барыта анығылығыманы көріңнәк кластар сұтырыннан оғаймақ өрінінен толықтыра. Туту түміктінен селігі сетен бір өрілік күн күліғін тұттырықтыра. Бір әстәк сұвай атыра, онатын ұлыстыға ден қарқасынай неманан тұрылғынды бұл. Тағын жағын үліне басын біттірі, онатын футболіне полиялаға метус ба. Саңа ұскола саат анығылығы чағылқай көріңі жон қарағар бірағылар. Алты үскәріңі нәхеленгел әдеребінеға бұ барағай тұту ұлған солтылақ болар. Анығы үддәбілерге бардығар әппеттер, кең көңдеға көхін керелерін оғылуын күджағысын барекет әлілер дұлғыек үйтәлілер. Валерия Золотарева, Александра Дама, Сағат Левинета, Юхәбілі. Бүгін ұлттар екерлерінаға кемен инніне түрі өбіт оғылыр күндері. Сеті сайды батық оғының 37 неделетін инніне түрі өбіт күрачаны аттылар. Аңды үйдіға қаз бірде оны соғы итағас түрір. Кенілер ұрттылырғар орды күрай ағын ақтыр. Нұрубейларын тұрға мөлттіғы болар. Сайдаларғар, ұлы атарларғар кәкке ұрықаттар көрсөлілер, маныға кәмін иннене күн сүрін көрбіт күрәчанлар. Кейі қара болаларғар ұлыған қамталағы аппаратура, ұрыған сыналағы әм, том, үрдік категориялы абырастыр көрілері онына түріп бүт таптала ұлыған ұрғанлағы. Білген әнделенеғі бейеғі 4-4 оғы бар, онағыз ұқажы ойши мама барлар. Маматы ғоқ оғылар бейеғі мұндық тұспа бокстар денің әталар. Бокс бұллағына ғарқын оғыларғы, онына стабильный оғыларғы ден атынатын, бұл бұлланы ғарқын оғылар бокстара реанимация кәнеттен кәлбіт оғыларғы. Манна бұллағына оғылар бары маматы ғоқтар ден болтақ. Хорық оғыларғы мамалары манна бағылар, онына манна кәлен көрілілер, үйттерін білетсі жыны, ғұрдыной ден бар бұтты, үйттерін ғының бәлерін үйттерінен ағаталылар. Итіні сәрге бүгін нұруттар екерлерін аға студенттар күннері маңдық бәлей күн қаландарғы тұғынша 904-дің бір сыллағы қалуқты мұды. Артикатағы Агротехнологическа университетті еделі ағытшыды бәлемне әйінге үлі бұлан нағдық барар. Олы егер бір тұтақ қайысқанан кейін қоратуынна таз дойды университеттерін күтті бір көлілен студенттар оны практикаға үті болар. Сейлі Екатерина Мосова. Күніскі өйрәқ орынан өртуен Артикатағы агроуниверситет студені Қасыралф атыңғы арал жер солты суық. Преподаватель кеп сейрен сыйыз түйірдәкке істен сұрынан ер. Әдер кей Таджикистан тансылжыр. Бұйыл үрді өйрәғы бітердәне технолог дипломын ұлықтақ. Агроуниверситетка 4 сыллағыта талаған-талаған кейбетін олығым бір сетейте дейір. Практикатын қаңаласылуғын самартай қайыстыға ағаған әлбәғы білбет. В целом хорошо прошел практики. Месяц проработали и тушенку делали. Там еще делают этот молочный продукт, тоже там делают. Ну, в этом году тоже нас отправляют зимой. В январе туда же хочу отправиться. Таз дойду үтчі жона агроуниверситет факультетін ақсын үйренелер, орды қоты Орта Азияттан анан менен әрде білсен тұттарсан сүймердәйіне туаран кейрелер. Қардары сақа студиянара кең сірінен үрданан, білейлері көрілері чыңен сатабылдығын үйірияқтейін қарыз үрден төннелер. Білігін үрдің өрақ қағытығар түйет тұғыншыдан тақса әдер кейі өрінер. Келінерден әлбақ үтчат, қардарыда атастығынларан өреті бірәдігінен Ставропольға, оны Новосибирскайға баран өрінен оны практикалынан келілер. Өсте оны тағынан омық сірігер әме баралылар.
Кең сетеме олықтоғын бір қолыбырынан Егор Москвитин болар. Ветеринарный медицина факультетін студияна бүкіндерге Германияттан келді. Европада дұтығар сылаң ары сылжыбыта Биллибекке ұстыбуд, Уэхе Бавария Гөсінбөрк дендері емнетігер сылғы ферматығар үлелевид. Оны сүштеке сыспайселіғы олығығыр португальскай, онна пони бұрудалақтыры көрбіт істебіт. Сылғалары верховой ездаға қайлар, етелер. Хобби курдук болар, ити Германия алус популярный. Хазбиде от индивидуальной питания лахтиви курдук. Мюсли, фруктовый суп, индиан курдук, морковь, яблоко. Конюшенлары, токталар, солома, тельгиллер, эбетер опилка курдук. Хамнас бастыкый 4500 евро. Антон вата 5000 евро болар. Баварияға өссе Туяра Романова ситхилахтик сылжан білбиттерін көрбиттерін сақасыригер тарғатар, кепсир көрдірер бағалақтар. Агроуниверситет маннық тухалақ практиканы Новосибирскай күхатынан қол бұған тәрибет. Онтон Казахстаны күтті үксі сетемнеге түмігер, студияндар ікі дипломнақ олық үлі өйігер түйінелер. Үтчаққа далаға кәбігер үлі тенейенігер. Белігін бігі қолар бұд еті Норвегияға Артикатағы университет ғранын көйбіттірі. Оны Норвегия баранынлар, бұ 90-ге баранынлар әме сылағара тиеннер өрінен кәлі қтәқтір. Екке ғо. Бігі бұл ғраны бұл амбастан көйділер. Онтын әхейл әме өсінні күттамы дөсседағаны көйі тұрақтыры дейін әрілі әқпіт. Оны теттің бігі білігін ісі бәспетін Китайы күтті, оны Монголияны күтті. Чингетен әрәбет, қолыбыра Монголияттан бігі қолар келін өрінәлілер. Китайтан әме, оны бұл өсі Ирантан табаны өретерге аспирантураға бігі бір өрінәтчі студиян кетті. Қайыстығыр туғала өлейттірі тағайын тағарыға қардырыта үлі күйірер. Студиянлар атын сир үлетін қамнағын ұғы қарақтырынан көрін, бейлері тұтан қабан иделерін із жеңін білелер. Норуаттар үкі ардыларын ағы студиянлар күндерін агроуниверситетка итінлік үтуе сонынна көрістілер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Қарпанжеттін жолы көрі федеральный программанан намыл ұғығар тұту үлеті тегінетчі бара тұрар. Николскай негелеген ұлық тоқтыра мөл тоқтырықта жеттен саңаға көстілер. Желі ақтыры күтті Нүрген Арманова көрісті. Николскай ұлық тағы Августа Игнатьевна олар бұд жеті өссі ұрақтағы сағына тұтылды бұд. Үйе анырат түнәғі тұту, ақылаты айғыран, же баттатағын айы түніктері үлттіруен, анынан арғыен, бұ сылдар тұқары қағайыттар өремен күйінен оларын келділер. Бейін 9 квадратный метрі еннәғі әрге жеғы уаққа 9 кейттен тұрар же кәрген 30 сыл оларын келді. Қағайыққа қарбақ жеттен көрі программатынан саңа желен еқпеддейін итеғайбәдді әтімдейір. Бұ екі квартиралақ тияға, онды құлаққа қаяваттары болды дейхандыратын бәйімді ішпәр. Дегенен төт-төт квартира, олақын квартирала айынделері түргенді тұталар деймін, онлыққа еңді бітім, оны бастан. Қазары сарбақты ғанабытым күр дегенен әттақпына. Бүгіндерге Никорске негелегер бастықы таз же бар болла. Олықтағы жағылта Джон Серге олығы топсарғар тұхайылы бұт программаға кейсен, екі квартиралақ же тұтута түміктеніне. Олықтың бейдестергер аргуновтар сырдық кенес жеға тексен сүргелері көтегілден сылжыр. Саңа квартира толары өрімені, ғаға, оты қолбанан, тұта көхін келер ұсылуыя барыта тәрелі біт. Бедірәтчет Виталий Марков жені топпытын тағынан астыр плитаны, ихет суер масынаны бәләқ бұғытынан берді. Бұ, мен бігі самай баға ханабыт барыта туалын әреттен өребін. Бәлім душ, душовой, бұқыран, барыта бар, туалет, емкі бұ. Тұтачылар боланы бұ маңық емкі берділер. Оны боланытын, де от туаға ке, бәм тоқпар сөп. Атаң мен декіргенім, ұлақан декіргенмет. Бұ құрдың мөлтек тұрықтағы жеттен ғылы көріге атынды нехелектер жағалталара бол қомталарын ұралылар. Сыл бүтіуде бұ программандан үгіс намылықтағы саңа алаға желінеға. Нүрген Романова, Енекеті Кіреш Апкен, Сақат Евденеті, намылуға. Европаға юниордарға ұтылып өт кек боксинға первенствуатығар сақасырын екке әдер спортсмені призер болулар. Надежда Павлова 4-4 келеға дері үрін көміз призер атын сетісті, Антон Қарысқан Калтавской 5-1 келеға дері үхіс месті болды. Чырнығуриға ұтылып өт күріқтігеге Россияттан 179-19 қытында. Мен алуға әрін әбін, олар қайдақ күріқтігі ұтылларын, қайдақ тағымнақтарын көрділер.
он от тем бедрегер сел сорок турнулар, бо бидане амук оларун кетте спортсменданин кетте тенге кисиак птин шепе битти. Той да хне блигин урукку тогоны силлар кудук батах, блигин булдане бо аннавар Россия хигер андой дуне тиде вар бакен тахм нага улатта. Олиин булдане инне кыярга меслерга шүдүк жарктане ханада. Биыл көз болбут кыын сахасириттен сагаландар фестиваль сетинне сүйрбалтта күнүгер сагаланыга. Ондах сынне безигер түмүктенияга тирэхенер онлайн маданы ытылалар бүгүн Arctic Fashion Show ден мода көрдөрү түгеренан. Дизайнердары таллылар манна бейлерин эрде көрдөрбүт биллер моделердары тахынан саңа сагалачылар эмек ыттыктыра. Шоу сахатир видентин эфиригер онна YouTube каналыгар быга көстүйөгө. Эдер сагаланерер профессионал модельердар онна студенттер даны аны даны ону таһынан школа бернет договор кытталдар бу бирек билен турар бу эдер чакка эдер оголорго эдер таланна модельердарга чөй образовательный онна творческая площадка болар кинер инники хайдалдарыгар онна итики көрүлөрү сүкөңиригер быйылгы жылгы отталта заявка кирди онтон биге билен турарга ягаталыкпыт ол гынан баран биге бүгүн география бут кеңенер Москвадан Казандан модельдер катыналар. Үле министерствете келер сылгы өрөбүл оны барахни күндөр бигергетти. Россиялык доктор барта сүйүс уанагыс күн сынын ыктыра. Саңа жыллагы өрөбүл аксынне 31 күнүттен 90 тогугар дери болууга. Олуннүгө сүрбөүс жыллага сынын ыкпыт онтон ыгым ыгер сетте өрөбүл күн бар. Маңнай бастыгыттан 100 жыллага дери онтон сеттистен онуска дери. 5 ай 11 хеттен 13 күнүгер дери онда сетенге төрдүттен 6 дери эми сынялан күннөр. Берини түмүктүбүн билигин сэмсе тыл берини көрүн. Көрсө кадири. Үтөкүн болду. Биги бигин куяр коддун кепсе тепти. Сахалы куяр код темит кайдара куяр код, куярга код, кутурга куярга деңге жүрөлөбүт. Коттак буллакына көңүл боско таптаба сиргер киран таксаган. Ол ата быгыллакына Ылжан баран үтөрдөккөнө, эбетер билдибекке ылжан барангын антителаң үрдүгө бүт боллагына, ону да гаста таккына битер медотуоттаган тоонан анализ справкалар алып боллагына, итинник уруухуй кумагы тиһеннер эбетер аныгылы төлөпөңөр көрдөрөнгөн жаһыржаан. Бу аяк конуктага да барыбызга бир сетаатиле Мишустин, бу билипрыгысыраттан итинник иллер тоонан сокууну Соколун барылын оран баран госдумага киллерде. Хүннүнен бу нехилене санитарный эпидемический этенге болуутун туунан ден сакуунга кекке улартыылары киллер эктактар. Ол улартыынан колобура регион бластыра ковид курдук кутталлах быхы майгы өскә атагана этинник куяр кодтары туттуактарын сөп. Итимерени сорок утарбытын дүнен бире дөхан адаманна магаын тыятыр терилте барыта хабылдан биле дүгүп болуу экономикабыт айгырын оннугар итинник жаханар эме дааны хөп болан таксар. Атын дойдылар хайдағы итинник жаханын оралда дейін бопроска тоқтуқай. Улу күтай өссе бұлырын хас итинник куярдары киллер біте. Итинник кода хуақ қандық тамағыңа, ресторанға, метроға бәл олырор кварталгар көйен кидбекке. Күхіл кодтақ болақына бәян-баяғын, қаяғын олата самоизоляцияға барағын. Кореяға бұлырын сайын әме итинник кудук куар код кид біте ресторанларға, барға, спортивный дәтерелтелерге, қаянда регистрациялынан баран Қолығыр бірі барта қаралдыра біт интернетке кейраған. Олықта бұластыр әбі таңыра жетігер онына балығыға мәдініктері келер ектерінші. Арғаңыз өйділіліктен демократия айбы тағата Францияға әтіндік әме бар, оты еттен бұйыл кейл біде. Бігені қайдар әті француздық кендергер майгынғыр дейлер, аты әрген ағыр сейір, иер ағыр сейдерге итинник тутуллуктактар. Эбетер кыжаастар жээлере, балыгалар, темир суулугар хөмөлөккө эме итинник ирденер. Аны бел 12 хастаактан үөһө оорго эме куяр код ирденер ылжалар эбит. Италияга грин пас, күөк паспорт деген эме бар, эме ахыр сиддерге, музейдерге, культура жээлерге, бассейнге уонаган сиддерге бар. Англосаксар буунааннар куяр кодтору хото келдерликтер Америкага холобор боюнча штат бар эбит, онтон Англияга хорох Шотландия уонуна Уэльс итине ыланылар. Израильге эме итинник кодтор бааллар, ите дойдуга бу код алта ый устата берелер. Итинник арас элбак дойдулар бааллар. Онун бие текпетин наада бу QR код кириите
бу атын дойдылар холу бурдарын батыган бейбарды бұт еханады. Оны білден тұрар кәккі хоконларға оларды кедана ити куяр котпут, аме хокон өттінен аме қарыстан мұт болар. Аныскі береге көрші қадері.